How many times does every parent ask him or herself, Am I giving my child the very best that's out there? Here, the Rebbe argues that the best is not just wishful thinking, it's an obligation. איצטער איז די צייט וואס מען גיט אריין די קינדער אין די בתי ספר, וואס ווי ס'איז געווען די הנהגה ביז איצטער איז דאס עבר, ומכאן ולהבא דארף דאס זיין אין אן אופן אז דער בית ספר וואו ער גיט אריין די דעם זון אדער דער טאכטער זאל דאס זיין נוסף וואס דאס איז חינוך הכשר, נאר חינוך על טהרת הקודש. ביז וואנעט אז אין קודש גופא איז דאך דא כמה וכמה דרגות, זעט מען בטבע בני אדם אז עלטערן פארן קינד פאר קינדער באגנוגענען זיי זיך ניט מיט א מיעוט, זיי באגנוגענען זיך ניט אפילו על דרך המיצוע, און ווי ער זאל זיך ניט באגנוגענען בנוגע צו זיך אליין, אדער די מוטער בנוגע צו זיך אליין, און פאר דעם קינד וויל זי האבן דאס גרעסטע און דאס בעסטע וואס זי צו וואס זי קען נאר דערגרייכן. אויב דאס איז אזוי בנוגע צו מאכלים, וואס א מאכל האלט אן אין בריאות הגוף במשך פון די זמן העיכול, א טאג, מער מער זמן עיכול, א טאג, צוויי טעג וכו', על דרך זה בענין הלבושים, עניינים חיצוניים, און וואס האלטן אויכעט אן א משך זמן מדוד ומוגבל, ווארום דערנאך דארף מען סיי ווי סיי האבן אנדערע לבושים, דער קינד איז אויסגעוואקסן. אף על פי כן כאמור, אויף דעם זמן דארף מען זיך אנקומען צו דעם מזון אדער צו דעם לבוש, איז א מוטער וואס זי האט דעם געפיל פון א מוטער, ועל דרך זה א פאטער וואס האט דעם אמת'ן געפיל פון א פאטער, זען בנוגע צו זייערע קינדער, אז די קינדער זאלן באקומען דעם תכלית השלימות פון מאכלים ומשקים ולבושים, עד מקום שידם מגעת און נאך מער. ווי מען זעט דאס בפועל אז מען פארלייגט זיך כדי דער קינד זאל האבן נאך א בעסערע זאך בנוגע ללבוש ומאכל ומשקה, על אחת כמה וכמה בנוגע צו רוחניות הענינים, וואס דאס איז ווי בשעת ער ווערט דער חנוך לנער, איז אט אט דעמאלט האט זיך דאס דערנאך א פעולה נמשכת און ס'האט א ווירקונג על כל משך ימי חייו. איז דאך במכל שכן וקל וחומר לשכל הפשוט אז אין דערויף דארף מען זען געבן זיך ניט באגנוגענען על דרך המיצוע על דרך אפילו פון טוב, נאר זען אז זאל זיין די תכלית השלימות והטוב, וויבאלד אז דאס איז פארבונדן מיט א ענין של חינוך.